Сәлеметсіздер ме, команда? Қалдарыңыз қалай, серіктестер? Бізде алдыңғы айда Сәбира ханымның розыгрышынан, менің командамнан Қанапиян Аймен ханым ұтысты болған болатын. Менің ПВ-мнан алып жатқаннан кейін маған келген болатын ол кісінің ұтысы. Сонымен бүгін келді, барлығымыз қуанып жатырмыз. Аймен ханым, ұтысыңыз құтты болсын. Мен мынандай ұтыс болғанда шам сорғыш. Міне, Аймен ханым, мынандай ұтысыңыз құтты болсын. Әрқашан денсаулығыңыз мықты болсын. Осындай үлкен-үлкен жетістіктерге жете беріңіз. Осы жеткен жетістігіңіз балашағыңыздың қуанышы. Сондықтан біз сізге тағы да осындай ұтыс ойындарға қатыса беруіңізге тілектеспіз. Ұтысқа қатыса беріңіз. Ұтысыңыз көп болсын.